Bio Village Project no naharwi char salo Nokolpara Ambassa RD block ni 37 beneficiary no yapharjakha waksa, aboni logi waksani ada tei bithi beraibo yapharjakha. Char salni pandano twi hodani samung khwlainai Advocate Amit Debbarma sakha, talsa swkangno 10ta amchaio Bio Village Project naharjakmani aroni bisingo Nokolpara amchaio khopjakha. O project ni bisingtwi amchaini 57 beneficiary no mal mata no khobwi hukbani manwi khwnwi yapharnani tang bwtang naharjakha. Aroni bisingo char salo 37 beneficiary no waksa tei waksani chamung no khobwi bemarni bithi bwrairok rwjakha. Tei karjak tongnai rokno borokni muchungtwi mal mata yapharjaknai tei hukbarni manwi khwnwi rokbo rwjaknai hinwi bo sakha. শ্রী অমিত দেববর্মা মহোদয় এবং আমার সহকর্মী রত্নজ্যোতি চক্রবর্তী আর নকুলপাড়া বায়ো ভিলেজের আজকে যে 37 জন সম্পদ বিকাশ দপ্তর শ্রী রতন দাস মহোদয়কে মঞ্চে আসন গ্রহণ করার জন্য অনুরোধ করব। মঞ্চে উপবিষ্ট আমাদের আজকের এই অতিথি। Nok wak mama tini khusi de? Khusi wngkha. Hambai, Bio Village Project ni wngwi tini Nokolpara, Diyolsora VC ni under, Ambassa RD block, tini 37 jon beneficiary no duita chwla bwrwi wak tei 54 kg khaiwi ration, mane bongni ada tei bithi bongno bakjakha. Obo kaisa continue process je thangnai ek mas age no sara Tripura o 10ta bio village chalokmani bisingo Nokolpara bio village ni project ni under o tubjakha. O jaga o total 57 jon, 57ta family no beneficiary hisebe romjagwi borokno wak, tun, takhum, ha, kwbangma bio village ni component bakjagwi tongo. Oboni part hisabe no tini chini oro Nokolpara o 37 jon beneficiary no borokni choice moto 57 jon ni moddhe 37 jon borok wak nana hinwi choice khaikha. Jara wak naya rok borok tei 20ta family borok pun nana hinwi selection khaijak. Aboni bagwi tini 57ta family ni bisingo 37ta family no beneficiary hisabe bono wak rijakha. Tei bwskang dino tei baki family no pun rijaknai. Abtwi hai kheno nini oro mushroom chas khainani, a rijakmani, ba tei muikhwtwng, thaikhwtwng bakjakmani, obo bakjagwi tongo. Obo Biotechnology Department ni hoite sara Tripura o Bio Village Project hisabe romwi khub je tini beneficiary rijakmani. Abtwi hai kheno bwskang dino teibo je manwi rok baki tongmani oborok rijaknai. O project ni main uddesho no wngkha chini para tongnai jara orthonitik hisabe durbol borokno sochawi tisanani tei o je manwi bakjakmani totally government free o rio, kaisa para o total para ni jotojon family tongmani bisingo employee poribar no bad rikha khe je family tongjakmani borokno jotono o Bio Village ni project ni under o khopjak. Hingkha khe bo hai kheno bwskango teibo manwi rijaknai, tini je